好啦，歡迎又返到嚟我哋852 Star Wars Collectibles 嘅 channel。今日我哋就會睇埋2023年 Galaxy 嘅 base card，我哋一齊入 sleeves，跟住慢慢 go through。好，事不宜遲，開始。2023年我應該抽咗2盒，所以呢應該會齊過上次2022年多少少。好，慢慢一齊睇啦。我哋2023年呢都係有邊嘅，但係今次就變咗銀色邊。大家睇到啦。好，第一張 Yoda 係 Dagobah 77 Do or do not。 Lando 43。Palpatine 70。Boba Fett 88。另一張 Boba Fett 26。23年係特別多 Boba Fett 嘅，你見個盒嘅封面都係 Boba Fett 嚟。跟住呢個係 Tauntaun 76。跟住呢個係 Dune Sea Palace 79。你見23年啲卡已經冇咁彎，即係擺耐咗都冇咁彎，唔知係個印刷技術改變咗定係做咗啲咩功夫啦。跟住 Luke 34。好，第二包。呢啲係 ATST 38。又係 Yoda 99。哦，依張 Vader 又係好多人揾 poster 71 Master of Evil。你揾到依張嘅 Mojo 啊，都會好值錢。71。一張叫 Master of Evil， 一張叫 The Masters of Evil。好，千年英豪54。
Cloud City 裡面嘅 logo。84，依張係 insert 嚟嘅，依張真係 poster 啦，應該係啦。Return of the Jedi 40週年 poster。93。Sand People 53。但係你見今年啲畫風都係好似2022年咁樣有啲 vintage 感覺咧，所以23年我都唔係特別鍾意，所以我自己都係抽咗2盒啫。哦，呢一張我自己留咗一張 Prism， 即係限75嘅，呢幕都係經典一幕。47。Palpatine 10。Ray Insert Women of Star Wars， 即係呢個 insert 係全套都係 Star Wars 裡面嘅女角。Kylo Ren 同佢嘅 First Order 65。跟住 Death Star 86。呢一張又係好熱門，其實有 Darth Vader 都唔會差得去邊嘅啦。97。Vengeful Pursuit。Asajj Ventress。又係 Women of Star Wars 嘅 insert。跟住係 Admiral Ackbar It's a Trap 28。好，依張唔係，依張係24年嘅，唔知點解夾咗喺度。又係 Yoda 87。
Smugglers 21跟住依張應該係 Endor 星 Moon of Endor 98Ewok Scout Trooper 24而家2023年嘅 Sealed Hobby Box 都喺 eBay 仲有得揾到，一盒應該2000美至3000蚊港紙。Wampa 9Han and Leia，但你見佢銀邊呢就好容易有呢啲問題，同埋會有大細邊嘅問題。呢隻係 Rancor 19呢張 Death Star 係咪頭先有嘅咧？86係啦，我哋已經有嘅啦。好，呢一張多咗出嚟，咁我哋唔要啦。keep 張 Refractor 先啦，呢張 Refractor。好，仲有4包。Tatooine 91Old Ben 同埋 Yoda 33Ray 同埋 Kylo Ren 48好，又多一張 Boba 39，所以鍾意 Boba 嘅就抽2023啦，大量。Luke 同 Yoda 30
另一張 Death Star 96。呢個係 Half Battle 3號。呢張又係 Return of the Jedi 40週年 poster。呢張 Vader 呢，我就覺得冇咁靚。呢張係 insert 嚟嘅。呢張係咪都係 poster 呢？唔係，68號。好啦，終於有啲現代少少嘅畫風，你睇下，你見到個畫風有幾大分別？呢啲係迪士尼 TV series 之後開始畫嘅，呢啲就係 vintage。我個人就鍾意現代啲嘅審美。44號。Wingman。好 Darth Maul 56。呢張係 The Star Wars Saga 40。Finn 59。Luke 36。呢張飛仔又係好搶手，92 Dark Side。好，最後2包。
一包第一張就係 insert 嚟嘅，呢一套 insert 係 Galactic Vision， 即係日本武士風格嘅 insert。呢個係浪人，下一張係呢個係咪 at the pilot 呢？4號。好，另一張 Galactic Vision 嘅 insert， 你見我已經入咗圖啦，因為我好鍾意呢張卡。我自己都有一張限50嘅，限50個邊就係紫色，跟住係 Gamorrean Guard 13。呢個係 I am your father 個幕1號。Layer 82。Luke 25。呢啲懷舊畫風我真係唔係特別欣賞。跟住又係 ATST 18。好，最後一包。喺 Death Star 裏面嘅27。跟住 Band 嘅 Force Ghost 顯靈31。呢一張係 Luke 喺咩第8集啊？係咪第8集啊？我都唔記得啦。61。又係一張 Boba insert。呢個顏色嘅通唔識講。好 Han Solo 73。
跟住呢個應該係喺 Java's Palace 裏面20。千年英豪27。Yoda 2號。最尾一張又係 Luke 個幕，呢套戲又係唔識講，一言難盡，當冇睇過啦。同一幕，好啦，搭好晒，我哋就 recap 一次。好啦，跟住呢一沓5字頭、6字頭、7字頭、8字頭，跟住9字頭。大家睇過上次2022，今次睇埋2023，大家鍾意邊套多啲？邊一 set Galaxy？我要去買本卡簿，一次過裝晒咁多年嘅 base set。跟住就係 insert。好啦，今日就去到呢度啦。大家如果鍾意 Star Wars card content，麻煩 subscribe 我哋嘅 channel， 跟住 profile description 裏面會有我哋嘅 IG link 同埋 WhatsApp link， 麻煩介紹多啲朋友入呢個 Star Wars card 坑啦，多謝。